Adopun badirinyo surang pangulu basuo sambilan kaadaan. Manyo nan sambilan? Satu, mati batungkek budi. Duo, iduik bakarilahan. Tigo, mangguntiang siba baju. Ampek, aia gadang batu basibak. Limo, anyuik siriah jo gagang. Anam, mambangkik batang tarandam. Tujuah, mangambang nan talipek. Lapan, manyiliah di tangah jalan. Sambilan, mambangun nagari baru. Partamo, mati batungkek budi. Di saat pangulu wafat, aja tibo jajian sampai, mayik tabujua tangah rumah, sinan diangkek panggantinyo. Atau di pusaro tanah tasirah, pidato lalu diserakkan, ramo-ramo si kumbang janti, katik endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako turun ka nan mudo. Mako tagaklah pangulu baru sasudah adat diisi ka nagari, lembago dituang dek pusako. Nan kaduo, iduik bakalirahan. Kok pangulu lah uzur lahia batin, badan mumuak dimakan umua, awak tuo kudo raik abih, mangecek lah bulak baliak. Nan jauah indak tajalang, kok ampia indak taturuik, lurah dalam bukik lah tinggi. Mako tibolah niat karilahan, malatakkan baban nan bapikua. Siriah nak pulang ka gagangnyo, pinang nak suruik ka tampuaknyo, amanah babaliak ka pusako. Di saat kutiko itu, disilau warih panggantinyo, nyampang di adat Koto Piliang, pawarih batali darah, dicari jauah ampianyo. Di adat Bodi Caniago, diliek giliran tibo, dikambang ranji pasapiahan. Lah basuo alua jo patuik, sabulek anak kamanakan, bulek lah dapek digolongkan, mako tagaklah pangulu baru, bagala tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak turun ka laman, malompek ka tanah bato, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, jawek bajawek ka bawahnyo. Nan katigo, mangguntiang siba baju. Kok anak buah lah bakambangan, nagari bakalebaran, jo rundiangan kato sapakaik, dibagi duo anak buah, nan di ateh jo nan di baruah, nan di ilia jo nan di mudiak. Untuak mamimpin kaum nan baru, diangkek pangulu surang lai, gala datuaknyo bak nan lamo, ditambah ujuang pambesokan. Kok tadinyo Datuak Parpatiah, dek baliau pangulu baru, kamanakannyo tingga di Guguak, bagala Datuak Parpatiah Guguak. Anak buahnyo banyak nan di Lambah, diagiah gala pusako Datuak Parpatiah nan di Lambah. Sadangkan pangulu tuo tatap bagala Banuk Sali, Datuak Parpatiah tak baujuang. Baitu juo datuak nan lain, sasuai kato mufakat. Nan kaampek, aia gadang batu basibak. Kok basuo silang salisiah taradok warih ka manjawek, surang tak namuah nan baralah. Masiang-masiang punyo pangikuik, samo bategang kaduonyo, ratak lan nyato baparinggo. Mako disibaklah anak buah. Dibuek parahu ciek surang, ditanam nangkodo baru, pasisia tingga mamiliah. Satantang gala datuaknyo indak mamakai nan usali, kaduonyo batukuak tambah atau mambangun gala baru. Sasudah ditatiang carano adat, siriah dicabiak dek nagari, mako tagaklah pangulu baru, batambah bilangan salamo ko. Nan kalimo, hanyuik siriah jo gagangnyo. Nyampang datang urang satoboh, datang sarato jo datuaknyo, langkok baurang ampek jinih. Niaik bamukim di nagari, nagari lah tagak sabalunnyo. Lalu dilingka carano ditatiangkan, bairiang pintak jo pinto, suko lah bana manarimo. Kok kandak lai ka buliah, pitaruah bapalakukan, ditarimo datuaknyo di nagari. Dibawo duduak samo randah, sarato tagak samo tinggi, basamo pangulu nan mananti. Tagak pulolah pangulu baru, batukuak bilangan niniak mamak. Nan kaanam, mambangkik batang tarandam. Jikok di dalam satu suku, satu payuang ataupun jurai alun basuo ka pangganti, tasabab pawarih alun lahia, nan patuik tak nampak pulo, atau baelo baragang jo baunjun, barabuik jadi pangulu, tabanam dulu samantaro. Nanti kok lah tibo di nan salasai, pangganti lah tasadio, baru diangkek datuak baru, panyambuang nan putuih cako. Itulah nan dinamokan mambangkik batang tarandam. Nan katujuah, mangambang nan talipek. Dek kasanggupan alun lah ado, alun taangkek batagak gadang, kurang harato, kurang biaya, tatangguah dulu samantaro. Dilipek bangkalai jo mupakaik, disimpan jo parundiangan, mananti maso kutikonyo. Beko nyampang lah mungkin malansuangkan, dipiliah hari nan elok, dirancang maso ka baralek, baru tagak pangulu baru. Panobatan itulah nan manamokan mangambang nan talipek. Nan kasalapan, manyiliah di tangah jalan. Mukasuiknyo iyolah manyambuang siso bangkalai dari pangulu nan baruntuah. Runtuah tarsabab parangainyo mambuek sumbang jo salah, doso nan tidak dapek ampun, salah nan tidak tamaafkan. Pulau Sinyaru rampak pagai, hilang di lamun-lamun ombak, ilang pangulu dek parangai, hilang di mato urang nan banyak.